omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense y'oboochoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'ekishiringi kinde ase chinse kiri kyesiko. Unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense y'oboochoreria. Nigo togukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeragaiga ase ense ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV Ense Y'oboochoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense y'oboochoreria ase togokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'ekishiringi kinde ase chinse kiri kyesiko. Unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense y'oboochoreria. Nigo togukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeragaiga ase ense ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV Ense Y'oboochoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense y'oboochoreria ase togokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'ekishiringi kinde ase chinse kiri kyesiko. Unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase
chionsi emerongo enena isano na ibere imense yetu ya Kenya asitokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio Ense Y'oboochoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko naki bagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo naki bakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase ense yetu ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia imeya Ndizi TV Ense Y'oboochoreria ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire Ense Y'oboochoreria asitogokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobereyega naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochigutarira chi county chionsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke Bienvenido sana umwanchi umulia wita seni kia Ndizi TV ngo kwaligana naende ase omorobere Ense Y'oboochoreria erinde twemanye naki obonchereria bagendete gokorekana anene mono kurwase orogongo rwagusi inyora sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital na bega sinsemo ya YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News sinsemo ya website na bagotonyara wetra www.ndizitv.or.ke Eretrene Frida Kerubo ngo kwaliganya erinde tosange ase obwamo kono manche mulia na litkolira Jumanne na gotetinga litkolira lero niko tutara somo chobosongo ase duka enene kabisa eduka embo kabisa eyero muchobosongo Korwa Ohuru Superstores bagatanga welcome to Ohuru Superstores the people's joys manche mulia kanasa oike erinde ngomanye na Y'oboochoreria bagendete gokorekana anene mono asorogongo rwagusi anene mono kurwase edukeyega ninchikosanga nabakori emirimo kurwase edukeyega abago chigotatebia amange na Y'oboochoreria bwabo asensemo yabo bwabeire nabayigombinto kibiri bagendete konya ase edukeyega obokoreri bwabo mboro byobo kono mwanchi muri bunandugereti ase edukeyega nigo bagendete kweroberia ase Valentine eyuere bosio bunandose nigo bagendete go chante eduka yabo nabayigo ko wisheli abanti abaligereria nabo igo chi customer chiabo happy Valentines kondo mwanchi muri yenyera Valentine litkolia Jumanne weekend ninchiko kumanyia mange ngaito cha gokorera omoroberi korukore litkolia lero tosanga sobwamo ase Ohuru Superstores the people's choice mwanchi muri genda gusanga ninchekerenga cyago wetra sinambiri gabo ase screen yago nabo gontomera ujumbe enke lindo manye gayoko bwatia omoroberi koru kondi tore manyia amange Ohuru Superstores ngayego toka mbindo kibiri bakone nabayigo obokoreri bwabo ngakibole manche bole tumachago tara ase edukeyega elindonyore obokoreri obuyakoleti angmerane ne sales manager korwase ensemeyega oyora chigotomanyia amange na Y'oboochoreria bagendete gokorekana ebinto biri bakone na kiamagoria abo ale unoroche edukeye nigere busy obokoreri bwabo nigo bole obonge unoroche nga abantu nigo bakogore ebinto asokweroberia ntwara chiskuru cheigoire ebinto abantu bagorire binge bona abantu nigo bagendete kori endagera kabisa bone stress yabeire kando umunchi muri asanga na inche ase obwamo kolende tyamwaligania sales manager nere atatebi na kiakoruko karibu sana Asante sana. Yes. Karibu sana kwa show. Thank you. Yeah. Unaweza ambia mpenzi mtazamaji unaitwa nani na unafanya kazi ipi katika duka hili? Mimi naitwa Joshua Ugutu.
I work for Ohuru Superstores, and I'm the assistant sales manager. Yes. Bia mono sano mancho murigirira nigo tobwate Joshua Oyore, assistant sales manager kurwa seduke yiga ya Ohuru Superstores nachiko tomanya amange na kyo bokoreri bwabo bole kurwa seduke yiga mbinto kibiri bakoni. Karibu sana. Sasa mpenzi mtazamaji, angependa kujua mengi kuhusu duka hili. Hili duka linapatikana wapi? Hili duka linapatikana Kisii Town Center. We are based at Ohuru Complex and JM Towers. As you can see, where we are standing on is called JM Towers. The opposite side where our main head office is called Complex, Ohuru Complex. And right there near Equity Bank and Safaricom. That's where we are in Kisii. Yes. Do you have other branches? No, we only have here in Kisii where our main stores are, and they will go down at industrial area. That's where we don't have any branches in other town. Yes, but we serve the entire region, traditionally known as the South Nyanza, and part of Bomet. We cover our entire region from here. Kisii yes, town. We serve them. Yes. Sasa mpenzi mtazamaji, angependa kujua hili duka la Ohuru Superstores ni bidhaa ipi ambazo huwa mnauza? Actually, Ohuru Superstores is a one-stop shop. We stock everything that a consumer may need. Right from the hardware, materials, and the FMCG, the fast-moving consumer goods, whereby we have the flour, like the one you see from Pembe Flour Mills, and the Ajab Green Industries. We stock Sony Sugar, Mara Sugar, cooking oils like from Pwani Oil, Salit, Fresh Fry, Bidco products, and other products that from different manufacturers that are used by customers in the FMCG section. And in the department of hardware, we have the MRM products, Mabati rolling mills. There's like Dumuzas, the lifestyle, like elegant tile, all those ones we stock here. Metals, building materials, cements, bamburi. We are distributors of bamburi. All those ones are found in Ohuru Superstores. Yes. Mpenzi mtazamaji atapenda kujua mengi kuhusu hizo bidhaa, bei zake ziko vipi. Bienvenue sana mwancho muri ene toka ndetako sanga imeyomorobelia Ense Y'oboochoreria kuruga ase eduka ya Ohuru Superstore abagenda tago tumanya na kyobonchoreria ase nsema yabo bole nabo igo mbinto kibiri bakonya ase eduka yiga abuna Joshua aberega gototebya ngoni bale ebinto abanyogotaite skali nyogota mafuta onyogotaite ebinto biri gotumeka nyomba nabo igo nyogotaite kwagacha nabo igomba bwata amabati kora sense meiga nabo gotarera eduka bagote. Welcome to Ohuru Superstores, the people's choice. Umekuwa ukiongelelea vitu aina zenye ambazo mnauza. Sasa mpenzi mtazamaji angependa kujua bei yenu iko vipi, ama akitaka kukuja kununua kitu yote kutoka kwa hili duka lenu anakuja, package yenu iko vipi? Our prices are very competitive. Actually, we offer the best prices in the region. Yes, we offer best prices, the best discounts. So when they come, they will find our prices are good. Right from the hardware and the food stuff, stocks. Mtu akikuja kununua bidhaa kutoka duka hili anunua bidhaa moja ama kuna package yenye wao mnapeana? Okay, it's open customer as the customer's choice. You can buy as much as you want. You can buy 10 bells, but we don't break into pieces. You understand? We don't break into pieces. For example, we don't sell one piece of one packet of 2 kg. So we are just open. You can buy in bulk. You can buy a few. We are open to all. Yes. Pengine huwa mna deliver, mtu akifanya order mnampelekea hadi katika duka lake ama kwenye anataka kutumia hizi bidhaa? This is one of the unique services that we offer in Ohuru Superstores. We offer free delivery. Absolutely, when we say free, it is free. It is free delivery. Our prices are competitive, at the same time we deliver to your door. In the all counties within the traditionally called South Nyanza region, plus Bomet.
Otherwise, I'm talking about the Kisii County, Nyamira County, Migori County, Homa Bay County, Transmara, Bomet, out of Kericho. We do free delivery. Yes. Mpenzi mtazamaji anashangaa, mbona mkachagua huu mji wa Kisii mkaamua wacha muweke ili duka lenu la Uhuru Superstore? Mbona mkuweka kaunti ya Nyamira ama uko Migori ama Siaya, Homa Bay? Okay, each and every investor or business person, as you can see, Uhuru Superstores has come from far. Every child is born and grows, and you know, in a place or an area where you've grown, you've been born and grown and raised up, that's the place that you will have your roots. So this is where the foundation of Uhuru Superstores started in Kisii, and there was no reason why we can say that why did we open in Siaya. We started here because this is where we were born, and we can even if we find customers from Siaya, we serve them. Even part of Kisumu, like Katito, we reach with our free delivery offers. Yes. Can you give a brief history how Uhuru Superstores started? Okay, Uhuru Superstores. Najua hii kuanza ikiwa kubwa hivi. Ndio mfanye biashara na yeye pia apate motisha kutoka huko. Unajua kuna watu wengine wanakwanga wamefungua biashara aina wanaona hii biashara yangu ni ndogo, nitafika aje nifike huko kwa Uhuru Superstore? Unaweza ongelea aje venye mmegrow, mmefika hapa, mnafanya supply? I think wakati mlianza mko mmeanza kusupply kwenda other regions. Maybe mlikuwa mna supply within this town. Actually, we can say that based on that question, we can say that our success depends on our customers. That's why we value our customers, because kweli hatukuamka tukajipata tuko mali tuko saa hizi, na bado kuna mali tuna expect kufika, na all this depends with our customers, partners who have been supporting us, the customers and the suppliers. So kweli ilianza kuwa ndogo, but with the vision of our CEO and the support that we've been getting from our customers, who has been consistent with us and loyal to us, and the kind of service that we've been offering, we've been able to grow. Because if indeed kama tungekuwa tunafanya kazi ambayo si nzuri, hatungefika mahali tumefika. Yes, na bado tujafika. Kuna mahali tunataka ndio tumeanza. Yes. Niba nasana bancho muri abeta seniki Ndizi TV ni ngotoka nditagusanga imeyomoro bile Ense Y'oboochoreria kuruga gasomo cyobosongo ase duka ya Uhuru Superstore. Ndetako kwenye linga asinsema tisi mitandao asensema ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital na bagasensema ya YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News asensema ya website na bagotonyara wetra www.ndizitv.or.ke. Boygo na bagosanga ncheka ngeli kya wetra sina mbirga base screen yago omanyenga yoko bwatia omorobele korwa na boygo ngakiwero beretie anene mono asensemo Y'oboochoreria. Sasa ukiangalia zile products ambazo mnauza, mko na variety of products. Tuko kama tuko na unga, tuko na pembe, tuko na ajab. Huwa mnazitoa wapi? We get them directly from the suppliers. The major suppliers, we just go direct. Like pembe, we get from Pembe Flour Mills. Ajab, we get from Grain Industries Limited. Mabati Dumuzas, like this one here, we get from MRM, Mabati Rolling Mills. Cement, we have Bamburi, we get from Bamburi Direct. So all our products, we source them from certified suppliers, manufacturers that are of high quality within the country. So huwa wana supply ama nyinyi ndio mnaenda mnachukua? They do the delivery to us. Yes. So you usually make the order? Yeah, we place an order, we place an LPO, then the customers do the delivery. The suppliers do the delivery. Okay, yes, what can you talk about your customer relations? We have a good customer relations because based on our, for example, as I told you, when you come to Uhuru Superstore, you find everything at one stop. You can order whatever you want. Then if you don't have your own transport, you want us to deliver, we'll deliver to you freely. So that has really increased our relationship with our customers and also our prices, the way we offer.
and in our communication services, we have good customer relations. Yes. What can you talk about the modes of payment? The modes of payment, our customers are very comfortable with. Yeah, you see, even for us, some of the products we get, we make what we call upfront payment, then they deliver. So in us, in Ohuru Superstores, we have our account customers, and we also have customers who make upfront payment, and then we deliver to them goods after it was reflected. So they can make through bank transfer, pay bill, the till numbers. So we don't deal like cash on delivery, like a cash basis, as in you give cash to our drivers. No, they just do the transfer. And also on cash, there are walk-in customers like you now. After this, you can just walk in there to the counter, you buy your one bale of flour, and you go with it with your cash or M-Pesa account. Yeah, just that. So you accept all modes of payment, yes. via ATM, via M-Pesa, cash. Mimi sana mancho muri chinga kitende tagosanga imeyomorobelia Ense Y'oboochoreria buna oroche Joshua agenda tegotoerera na kyo gokoreri bwabo bole buna koigure aberika koerera akero cha kugura ebintu korwa Ense ya Ohuru Superstore mbari goko limit bintu kibiri obonete kogora abakukoa ebintu byensi biryoganetia soko chora kwao na kia I think na kibago teberanga the people's choice abuno kugania kwao gotakete gose buno gochora kwao kole na bogo cha gwachora nyogotaito bosi and then tobwati means of transport na bago koimokeri bago ikigali yase organikim bali bako bwanga nabonda tale ne chibesa chinyinge mbegingo iberunjera naboko beke besa yage M-Pesa mbabwate pay bill mbabwate till number nabogo cha gwakanera kwa list bede una mtu akilipa unampea receipt. Yeah, unapea receipt. Mtu asitoke bila receipt. Yakero gwakana kengima wasaba list yago wasokane ebintu byago nande inyora ebintu byokugora kurugaiga ase eduka ya Ohuru Superstore niko bago koletera asore andonse asore within Nyanza region na chinse mochirichia Bomet goma nchomuli yanyo kore korwa ase chinse mochirichia Nyacheki chinse mochirichia Nyangu kore county ya Nyamira county ya Kisumu county ya Homa Bay Siaya abonse pi ngo ikera ni bara ororama ganiago as long as kwa batebiri ngento ki keriota gete babiri bago tataichi product abo babwate yonyo gotaite kendegensi na bogo tarire duke yo asomo chobosongo na ana bakukwa enamba yesimi bagotebi na kiora nyole ebintu ebyo ande babiri bagokwanira obokoreri bwabo na kibole amagoli yabo ni gale pocket friendly na bogotara ande tali bintu byokoli byo kabakone asense meliyo bwaga chenye ko bwadi gotagita mabati nyo gotete kisuma ebintu ebyo byonsi pi na oko binyoraga iga ase eduka ya Ohuru Superstore. So ukikuja katika competition tunajua ni duka mingi katika huu mji wa Kisii zinauza aina za vitu kama hizi ambazo mko nazo. Ni nini ile iko unique kwa hii duka yenu? Mtu ataweza acha kwenda kununua kitu fulani kutoka kwa duka lingine akuje katika duka la Ohuru Superstores. Traditionally Ohuru Superstores is known as I don't know about others, but I know about Ohuru Superstores. We are traditionally known as the distributors and the stockists of mostly ISO certified products, and at the same time the KEBS certified standards. We are very much keen on what products do we stock. That's number one, which is key. Number two, we are also very unique in that in most cases the others you don't get everything in one place. Sisi, we have all the varieties. Again, as I told you, we do free deliveries. So these all traits are unique traits about us as Ohuru Superstores. Yes. Ukiangalia upande wa competition ikoaje katika huu mji wa Kisii?
Competition niko everywhere in every sector. If we say that there's no competition, we lie to ourselves. In every sector there is competition, but it's just about how you manage yourself, how you manage your customers, how you keep your market share. That's what matters, and how you relate with your customers. So competition iko, kila mtu anapigania space yake, na sisi pia tunapigania space yetu. Yes. What can you say about the quality of the products you sell? I've said something about it. I've said something about it. I've told you that we are very keen on the products that we sell. First of all, are they kept certified? Yeah. The manufacturers that we deal with, we assess them. So all the products that we offer here, they are not substandard products. We don't deal with the substandards at all. If you want something that we are very, very serious about, we have to go through the process and see if the products that we are dealing with, the suppliers, are the manufacturing standard products, not substandard at all. Especially in the industry of hardware and even food stuff. When you go to metals, when you go to mabatis, like now the MRM products, which we have now the warranty, we guarantee warrant. There is a MRM warranty on them. Those are products that we can assure you and give you time limit that if you buy this, if you get this, use this, it will never disappoint you, and we are sure what we're talking about. The same thing that you yourself you'll find out, and also spread the good news that truly what I bought from Ohuru Superstores has never disappointed me. Yes. Pengine mmepata customer wenu wakikuja wakiwa appreciate on your services and the product you sell. Pardon? Pengine mmepata customers ambao wamekuwa wakikuja, wamekuwa kinunua vitu kutoka duka hili. Yes. After kununua product na kwenda kuitumia, wanakujanga wanasema the product is okay. Very. That's why we get what we call reordering. People, somebody buy and come again, or referrals. Yes. So it's because they are satisfied with our products that we offer. Because you will not refer somebody to something that has disappointed you. You will not come back to buy again if it has disappointed you. So that's the one thing that has really also kept us going. How is the response of your customers within Nyanza region? Because that is the most where you sell most of the products. How is the response? They're very positive. They are very positive about our services and the products that we offer to them. They are very positive. Yes. And because we don't discriminate anywhere, in any area, in anywhere, so they are very positive from all corners. Yes. When you look at so mpenzi mtazamaji angependa kujua sasa bei iko aje? Unajua tumekuwa tukiongelelea vitu, aina za vitu, hatujamwambia bei iko aje. For example, mtu atakuja achukue hii bale moja ya unga, bei ziko aje? Unaweza ongelea bei kiasi? I think tuliongelea bei before, kasema our price is very competitive. Yes, our price is very competitive. If they come in, they will find that we have good prices. Yes, we don't overcharge. We are very competitive, and we offer good discounts to our customers. Yes. Ukiangalia kuna mtu angependa sahi kuja kutembelea duka sahi, aseme nataka hii bale moja ya pembe ya unga. Pengine sahi bei iko aje? Ni how much? Ama ita depend akichukua bale 10 na utamkati hapo. Akumwambia akuja tutaongea. Kama tuko the counter, bei iko mzuri. Hamuna bei fix. Bei iko mzuri. Akuja tu. Ile hata kama iko fixed iko mzuri. Inaweza kuwa fixed hii sitapata kwingine. Fixed lakini iko mzuri. Yes. Niye sana wachomori ni atengeneza sanganere Joshua akurugi gase duka ya Ohuru Superstores obereka goterera na kyo bokoreri bwa bobore abaga kyo bonchereri bore ase omuchoyega obosongo ntete tosoya gochi ase duka imea keigo na aratoro kiebinto bagendete konie na boigato tebi binto kibiri bagendete konie omete duka yega nene sana na nacho gotebi mbali ngabali bakubwatirana na barwa soko ne kinga obonchereri
rio boiga ngo ikarabore ase e customer chabo asenchira endungi obokoreri bwabo na kibako bubwatani na kibago connect kero yomo na goyene kinga ngonyora bale ebintu bire customer yabeire ke ko order omancho muri ataraso aso mutimo komo keigo to basagoska to basakonyegera kwirana ndasegeka egeke kerebosio. Gutumika vuo usikohonia na tumanyitia suraguri asobunge bono Ohuru Superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebusani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ohuru Superstores kontore kindagera emuskari omotere amafuta y'ingeni icumbi gicuze ibisuguti amabere n'amaci y'ukonywa boigo nkonya bari gisabuni cy'imete na kiriya cy'ikibawuda ibibiriti cy'itissue paper emito ibitabu ibirugo by'iki plastic n'igitangi cyo kubikira amace igatiye ibintu bindi binge asibali bakwagaca timokumia ikiagera nigo bakonya iron rods cyonzi amabati emesumari kisimiti kirangi cy'ubwaka kinyomba kiwaya mesh kiwilbaro kisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kubiguriya umusigo wikabwo ekero kwagurire nabugo nabo kubike order yawo ku Rwandonsi Ense mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenze kera akirisini ameteno wakiruru na batobo mane bayo ngo konywa rebintu nigo ngo mukichyo de cyabo na basi chikesho bitama barikera nande na make sure order na nana e customer manye no rigete order koririki obiro nabongo bakera back na matebi na nyora heda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore ibintu ni 24 hours ibintu byabo bakoriki babinyorije Ohuru Superstore ngutariere ibintu satambe mano sauti Nyanza abuna buto bati customer wita bange mano kigari kitonganda kire Migori Isabania Kianza kwa bari bande side ya Rift Kilgoris Logoria kwenda wale Sotiki Bomet nyongeri chokchoda bocha tore twanyara. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyure asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumuchukisi na bogwa kisibi asichina mbechi Ohuru Superstores Limited, the people's choice. Umuriyelia nigo ganitiko burebinto vyugo tumekavu Zaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Prima Electricals and Electronics ni umugaso w'umuntu turi gucika baguna butambe Gusi Urban Blaze #ekebemboli Yalina koronyaramba Chenko kuna MC Medi Make sure kwa watch the show korunga Gusi Urban Blaze Ogotoka na mira kebiriko no tumogirango Minchunga monyere Nihukumerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama woyo jirani ananimada amejibeba mwenzeru minapagawa nga fake star yote bagagu nga jirani asomorobere Gusi Urban Blaze #yase mitandao yose #ekebemberi nyoro morobere yigani gokora tunanje Petra Mukeira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Koboka mami newe kankorota mami Temba kaboire Tuwankela ndeba kamami Aliyagendreta si mitandao Chingero chiya Aliyakorekanire Elio kumanyimu saobono Na kumukinya kebirenkerio Imeyandizi TV Gusi Urban Blaze Umurubyo guwikia Evilenko binde #ekebemberi Gusi Urban Blaze umugaso w'umuntu turi gucika baguna butambe Gusi Urban Blaze #ekebemboli Biemana sana mwancho muliyebeta senekia Ndizi TV ngo kwali gananda sensemo ya kabere chinga kitagenda gusanga naye imeyomorobelyo Ense Y'oboochoreria chinga kitagenda kwanira nakyo Y'oboochoreria bagenda takokalekana aneno mono kurase edukeyega ya Uhuru Superstores batanga welcome to Uhuru Superstores the people's choice buno roche igani go bakoreri bagenda takokalekana ase oroche nga Y'oboochoreria kelitko mbagenderete ase Ense Meyiga kwende mbiemana sana sibali mugenda togotobuatia sinsemo che mitandao sinsemo ya Facebook wetra Ndizi TV News digital nabega sinsemo ya YouTube wetra Ndizi TV News sinsemo ya website www.ndizitv.or.ke chinga kindoro che sinsemo ya Facebook nindoche Nyabaro Junior agotebanga streaming live from South Sea Langata mbiamano sana Nelson Mochoge agoteba stream
streaming live mbiamano sana ntobwate Cyprian Maclay agoteba 100% I agree good work mbiamano sana Fancy Kerry agoteba keep up the good work mbiamano sana naboigo omuskari Pius ate 100% wakire chingo bigabo mbiamano sana sibali mogendete kobwatia omorobiri kando manchi muri nagoteba intete tosoe chinsemo eduke yegane eduke nene sana ebwate ebintu ntwachakira gali twakorokia sense mu bosibole na bintu binde abono ndo chegaiga asema ga yanega gando chenga neskali epakiri ronto kwate mara sugar ndo kwate skali aina une package ri twabatoko gote bio tagete eke wangu kelio tagete kende gyonsi na bogo kenyora gaiga kono mwanche muri ntete twimanyia mange ekero gwachira seduke yiga kwagorire bintu byago ntoigwa assistant sales manager Joshua nabakago kwaneranga ngo babare transport ekero kwagorire nyitubwati transport ikugoikia asotagete gosego koirere bintu gali asotagete barabu ngo babare delivery services bono ntete ngumerane no yotenenete ase transport sector omanchi muri nyoranga transport sector ose sector yobosombi ne yengencho sana ebintu ebiga mbibwenete birukorwa ase chikampuni bikega gasoro gongorwa gusi nabo igokoruga gaseduka ekero kwagorire nebwenete bike ase nyomba gale sogo chigutumika gose ase duka gale sogo chikoneri naye igo nachiko tubanyia mange atoeresere ase nsemo ya role kill ya go play ase duke yega ya Ohuru Superstores nekiako boene kinga igento keri customer ya chakogora nakio right product yabirege kubekwa ase gari ikagero maito mwancho muri na bogo chogore duka wena ne listi bogo chigo ikanyomba onyale gento keri kuata gete talikero kike ere nekiako tema oene kinga ngo satisfy are chi customer chai mwancho muri to basa usika to basa kanyegera tia to umera nenere elinda tatebia mange karibu sana baba mbiamano mwancho muri na tete komanya nakio korokwa nande ngasikio gokora gaiga asa marieta ngorokwa mata semende ngokora na Ohuru Superstores sema ya transport ntumete ensema ya transport gosobo sombi ne yengencho sana mate binde bigase bikoroseri kurushi kampuni byeikaga igachi galichi koleta gose transport inde yonse koleta nekero monta achire ogorire binte bi nabonete aikeri gwasa ase bwenerete aya sensemo ya onga kyugo chibwa kora bone obosombi sensemo ya na kyoko bokora kero monta goriro musigo aya ya konyogora kosoka na rigegari na bibeka byekero monyene atutebe monto bana buna inchine customer na achire kugure bintu na achire nga inkoenda na kanera gose na yengo akana kwa make sure kwa mbekire bintu sina yengo chana tenga ninta itegento kete kwa mbekire gari ya ngokwenda wakana sekesia kurwa sekesia kristiriacha bintu byasoka na rigegari metswa na rigegari byekere customer ekero kurigerere igo go ikangiche ne list listing ngocharire na ninche ngolireta gose nche ngwendanga kanenti ge no akane otige ngakio bokoreri bwino rabo kwanera se ensemo yobosombi igo musigo karori kiru kegima ngo rigegari akakobu musigo iri tikeria akabwe customer na maxwa ikeribu umusigo yari tikeria igomo bwate chintere bane chigari chire standby ye customer kegocha yakorera bwango ye chigari nchirororo ngonyorore botambe umusigo bono kubikira umuntu nuri ukire bakase duka gose no nuri okorire order ya online gose wakesi minga nintaite musigo gete umusigo tokubeke gari no nuri okora online nera nabo musigo yo kumwikira no uri ocha no nabo kumwikira ngora tole abantu abange bagoteba nga online ninko bere nkora sana nabongo order skali moche mondetere gose ne ichumbi ayesesemo yawe ngakigwa ogokora kwa ne kinga gaki customer gento keria saba na kigia moikera ngongo akikisa kabisa na rigereria invoice ne musigo yo ngubekere customer nanyora no royu nanyo manya konyororia sega nkonyorore chinga kichi
chinde omonto nabagotantana onya na order sukari 50 kg na order chiguni emia onyore chiangikeire 99 ngaki ogocha gwakore kogosenga kioko handle case buneki abuna boto kora me pingonyo yobe kerta mo ikereti na boto go kwatiria torenga i gatia ya koraki yasira igongo twara moroko igwana ne customer chain customer ngoto toro ko igwana na barabu na ko mexwa oikere go musigo ye once na nyori getemia meme ya oikere ayebono ugo deliver within town go say na ndo go deliver go Chichi county within town services bono ndo mete sense moye transport amafuta na hakini teligori ane ndo mete transport go ikomere to tumeke transport injerende teyo ko ikebinde bikere chi customer na inugo ikabibe ikere sense moye nunga kimwabere mo korigererie transport amafuta na bete ga ko ba affect sense moye no na bete ga go to affect pati na boto gotema tokonye customer cheito moikera ni amagania na mogo balance moya nere mbali nere ta sambeta miyamana sana mada sogo sanga na inte ntaita banurigererie kamera iri origa ni omwanchi omurigereria gocha Uhuru Superstores Ense Y'oboochoreria bwaino no buyabore na kibore na ndegako ode gento ayemu na mada ngo make sure ngegente kikya moikeire omwanchi omotegereri ongo ba welcome to Uhuru Superstores ikara kwa bekire order yao nanya gogokoberwa oko nyora rituke eri teri korara ya karibu Uhuru Superstores the people's choice welcome to Uhuru Superstores the people's choice mbiyamona sana mada so sanga na into mbiyamona sana mwanchi muli chinga kigandeta kusanga na into imeyo morobilio Ense Y'oboochoreria ntaite turanyora chi advert berega na rotumira umetaba koli mirimo kuruga seduka na abange sana toba togosanga nere jo shalende na chikoto koreria abo ko na rutye turumira na abasubati umete kerokinde bakuringa Uhuru Superstores ne abasa baidena kyo konyara ko kolega ase Uhuru Superstores tumete Uhuru Superstores ko imuke binte bina basacha bagane aibuno musubati ne kyo konyare challenge kaiga ntobono aba mura na butogo to musigo batoletara ntubone gasino ko cheki ndolo gosino ori kirese invoice egera namanya konyo deliver ngaki okorigere bono ko wake ase abasacha gatime ayo musubati bono bwatira nde nabasacha ko batenga leto musigo bono na obago ko bare kwa basomera kirikiri kirese invoice bakoletera wakagwa kwa manya ko so kwa bigere customer ngase bwingi ngo bwatira na bore ngubwatira na to yabona sana manchi mwe tutrasa so mutima como kega tuska tonyegera kwina nanda segekege kere natumanyitia suragure asobonge bono Uhuru Superstores nigo bakonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani abagusimwe Ense mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amachi yukonywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti tissue paper emeito ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'okubikira amache igatiye ebintu binde binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka kinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabokubeke order yawo ku Rwanda Ense weta mana bange nesimi bagwaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo imukichio de chisiabo na basi chikesha bita babarikira nande na make sure eoderi na enana customer manya no rigete odo korireki obiru nabongo bwakera back na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire Uhuru Superstore ngotariere binta satambe mono
South Nyanza auna butobwati chi customer wita abange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lolgoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumuchukisi na bogwa kisime asichina mbichi Ohuru Superstores Limited, the people's choice. Sana umwanche muri bitaseni kyandizi TV ni gotagenda gusanga eyemo Ense Y'oboochoreria asitogenda gukumanya nakyo Y'oboochoreria bogenda gukorekana Korwa Ohuru ya Uhuru Superstores tobe tugumerana no musubati mother oyobereka gotorera nakya sensemo ya transport nakyo bokoreri bwabo bogenderete kwendo mwanche muri geria ntubwate department ende yoreye ngencho sana korwega seduka eyo yakoene kinga ebintu byonsi ngoikera birasenchira endonge muna kwabere goko bigora kolende ndete tumerane nere elinde atumanye amange ase ensemo ya karibu sana baba ntasa Maria tangoro ku Caroline Kemaki nango kara ensemo ya dispatch crack kona igango bateye kere customer ya chire akalistinga rorego chana kara ku kaliaga ke gakora kingunyare ko baga kugoro musigo kara letra kalisti ya gutwari limito kyalika twanyara ko bato ko bibanga arafu twaganya list lirine kara list lirine nali ya chire twanyara ko bato konye customer bwabo igakero customer ya ne customer ko leta list go se mo ko leta rune system yenu akalistinga rora ko kinga kurumbu ali ogurire twanyara ko bato ko bango musigo yagora twabibanga arafu twaganya list mo iskena ro koresa how long you gote ki umuntu ganya obekirwe ibintu bya byonsi ogenda 2 to 3 minutes igo bokoreri bwene bole bwangu tebani customer inubonekera mu abibangire ni mo kwayera go chesensemo ya transport go sini mu kubibeke ensemo according ne customer ganete transport yacha kubiyoyi nteto ko bibanga mune customer yagora twakikisha ibintu imbi yabire arafu naro wetera arafu ono naro parese ni bono naro bicheki yanyara ko babi go kawumbi yabire biasoka ske customer yanyara ko bake go konyo na ba igogo ikabira iteru mara gatatu igabimanye go kigoikera se transport we ikabira iteru mara gatatu mbu ya kibororo rekera moko customer egento keria agora na ntu toko goka ntoko batoko customer egento kererongi ari atachira ne kabira mete botamba magosongo kole kanale nabora nyore umuntu ogorire bintu gose chi customer cyarenge kinyinge gose jamu yare ngororo mwatantanire mwabekire customer egente kenga kerago chagoge claim back batebe transport nere yakorire ensemo ya moikeire ekerago chagoge claim back nga kingonchore limore abona toko nyara ka batoko iwana namo ne customer twara na kitoko nyara ka batoko sorry case na kira kwaniro bokoreri bwino go cyase chi customer cheno customer cheto ngo cyari ani chicha so monge na nento chianjete aiga Uhuru Superstore toko bakorera bwangu bokoreri bwangu na baganete aje bari mundo kwete baswate ya sensemo ya dispatch na bale bwangu tronsi mnago kwana bwangu nalete ne gasia na bakaya bwangu aje bari gere ati atakanda go sanga ase omorobelio Ense Y'oboochoreria andochenga ebire bito byatonyorire kabisa ndete nende toirane ne assistant sales manager ne ratote bya sensemo ya nga kyumuntu aramonyore nyo gotete gokora order yago nga kyoko yebeka na kyo bokoreri bwabo bole igomwanchi muri to basagosika to basakonyegera yatoranyora echi advert iberega koirana ndasegekeke kerebosio elinde ngomanye amange goikasa ikireboniga kurenden kero egentekemo
kebwatana n'umugano yomo gucia sumugano kabiri negentekyo n'omukia bw'ogwetoma kigima Bemano no manju muri on Steve karandira to kubwati mururi bumugano ne rodorina Lydia Sofia gandira to toera no to koredra bageni bakirengenjo mugani to erro mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'umurubulyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta gucia sumuntonde erionera nyari gwetoma gwekebirengo byeigoro lakini ngaikangarire ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bw'obugima bwane gantike bungweke ukoigora iga yegora uigoro kunure igengoreye ibintu biri mu musunte mebikoreki bisoke tonya watu aseri u kuchisikege ita akaroma mukorera igate nentie gari akarate ni gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura Yentekanga ngakura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao erio gukorentera imegano yabo kero muntu nabwato muganoye kurwaiburitwe gwikasa ikire buniga kurenden kero egentekemo kebwatana n'umugano yomo gucia sumugano kabiri negentekyo n'omukia bw'ogwetoma kigima Bemano no manju muri on Steve karandira to kubwati mururi bumugano ne rodorina Lydia Sofia gandira to toera no to koredra bageni bakirengenjo mugani to erro mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'umurubulyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta gucia sumuntonde erionera nyari gwetoma gwekebirengo byeigoro lakini ngaikangarire ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bw'obugima bwane gantike bungweke ukoigora iga yegora uigoro kunure igengoreye ibintu biri mu musunte mebikoreki bisoke tonya watu aseri u kuchisikege ita akaroma mukorera igate nentie gari akarate ni gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura Yentekanga ngakura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao erio gukorentera imegano yabo kero muntu nabwato muganoye
sana umwancho muri ebeteseni kya Ndizi TV toberto gosanga naye kutoka chagete omoroberio Ense Y'oboochoreria bande tokukwira asensemo yomoelio elinde tokumanye akeigo binto kibiri biregaiga ase enseme yiga nabo igo tokumanye nyagotete gotarira eduka ya Ohuru Superstores ngayebu egotoka nabo igo naki okobanyora tetumera no musibati yiga nera tusange nere amange karibu sana asante sana karibu Ohuru Superstores Ohuru Superstores intobwate aje up 2 kg tobwate mara 25 kg aseri golirense kabisa nchuga igabwenyorere nande customer kia chiro koligere chi product tobwate ne chinyinge tobwate pembe 2 kg ngano tobwate chi tubes 1.5 by 1 tobwate chi tube 1 by 1 customer ndio sietageta corona magoli na bego chaga gas customer kia ever served nande chi product tobwate it's different varieties darigen tokemon tobwate maremwa mabati dumsas nande togatwara sky plus chi metungi pia tobwate mbolea chapa meri DAP tobwate na barabara yulea 50 kg both 25 50 kg na 10 kg toko request customer cheito mobe induced go chaga go Ohuru Superstores onde wese utaita product ndio na bago chabe confirmed korugaiga tobwate gento keriyo konyago babaika ngati onde tayo komoro kereli tobwate ba de agent nyinge ga chikomo direction nane tobwate bindo tokoro kanga black sheet 18 gauge tobwate tube 1 square tube 3/4 ebinto mune bigocha gocha mbaka chirange chiro cha 20 liters docho Ohuru Superstores ebale chap baka kweba gotote yerieta asa marieta nkoro kuri net ke mtosana nonde crack dispatch crack onayo kwa enshwanga chi customer chanyoli gento kelchita chi customer chigo chagaga maybe customer yachire na karistikariaga ke na confirm karistikariaga ke na stage yo dansaiga na make sure everything bina stage limbire na good condition na dispatch area customer ndire mo chimwara twara chi offer ngo twara tire muna bono keroli tkolia Valentine Day keroli tkoli to wate function ye to gaiga chi customer se chigo cha sogonge abuna litukolia Valentine metene weekend na kimwiro muna bono ntwe pangete twapangire ke binto bito ine position ye bwanerete twabekire binto bya ina good condition chi customer chigo chinyole binto mbiri expire binto bito bire at a good condition binto bine bire legit legit kare customer ya chire bono inu mokorusiga mwa dispatch mwa bare gocha sense media transport bayene kinge bintu bayene ke bintu bekere customer bya once customer neri ko musigo naboge kori buno onkeroka no nyembogere ando sise customer ya godro musigo koru na beko ba dispatch gocha sike na ende the right product na at the same time exact time no ne customer ke ganye tari na beko banyoro musigo bana te torigerie kamereri wali gani chi customer gocha Ohuru Superstores batebyo bakoreri bweno amaguri ino na kiale elinde nando batebi ngai mogotoka anye namba esi mikero ro na boko batebi alafu anye mogotoka chinsemo chichia online sesemo ya Facebook na boko batebi karibu sana karibu pato Ohuru Superstores ewe ni kamore ase namba yesi mina bakonyara koru media abantu ba media nto bwategega bagodiri na mangane ye customers nto bwato also customer care bono gabo no ni gona bogo chenyoro musiga seri golirense ata throw away price onde tayo konyago chana ngama goli ngatari nsama goli na reduction kogo cha entui sangerere binto sangerere kabisa koru Ohuru Superstores igega no ere wholesale onde tayo wato wholesale apart from gaigo Ohuru Superstores nane tunto bwati bagaining ere konyago tabanga atigega turko ruseguri goli ko rustore ne binto bete bire rigoli rense kabisa oinyorere na ende muno goche service yetere bwango onde tayo godire ino no godire mosigo muna kwali kiro konyara chiteka ibe miemana sana umanche muri wita senikia Ndizi TV buno egwete twabeto gosanga na igoro yobokoreri ibwe duka ya Ohuru Superstores babere bago tatebine kibago kora obokoreri bwabo na mange umete bago tabotambenga mambo ni mengi masanjo machache miemana sana umanche muri ngo kwaligania ase eduka ya Ohuru Superstores the people's choice karibu nyumbani asante sana na wakonyare bintu abiri oganetie anandengo ikeliguore gali ase oganetie kondo mwancho muri goikeraga buno ngo kolera omoroberio Ense Y'oboochoreria ngokonyeria asense amachiche mitandao asense ya Facebook na bakatonyara wetera Ndizi TV News Digital na bagasense media YouTube na bakatonyara
nyara gwetera Ndizi TV News asense moye website na bagotonya gwetera www.ndizitv.or.ke mbia muno sana asibali mwabere mogo sangana into imeyo morobelyo yiga na ndeto kubaliga ni aseduke yiga na batambeli taria na Frida kerubo nkukupaganelia oboligerelia obia asante sana haya karibu nyumbani asante na atendele gose nasire